Haimena je tingchu mai, zai kelum, namai ’ncheukeu zie 14, tingkum 2024, rimai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, Italy ge G7 Summit bam ra hangge ’nzenai bam mai ge, Italian kedei gu Prime Minister Giorgia Meloni ne kû gai bei pechai sui ze tat te lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu PM Modi ne G7 Summit meeting herua bambe ge kedeirei leaders kecham chamme ze du ngau hedau ze nguampau gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland gu Governor La Ganesan ne tettibe Lok Sabha election ge NDPP lam gene ka'ntabepeu Doctor Chumben Murry je Nagaland Chief Minister gu advisor hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Law Minister Arjun Meghwal ne rangchi chiak kai ze Uniform Civil Code, UCC hingde ze NDA government gu agenda ge larei lei ze acheu lei, zai pa ne sa ze anui gu agenda ge chuna larei lei pie ze bam lau ze kacheu lei. UCC hingde ze ’ndaikau lau, UCC hingde ge bambe ze henâu kumeibe lam ge, zaine kelakchakbe lam ge, mename ram ze zuabe lam ge, zaine kecham chambe Indiaram ge kelungme citizens me leine hangge la lei, zai chuna Indiaram ge aipau Uniform Civil Code, UCC hingde kai ’nchi chak kai dibe ze Goa benai Uttarakhand ge runne rei lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh ge henaikum State Assembly gu election bambe ge BJPme ne duidai ’ndi de lei chipau chai sui ze tingtie ge Arunachal Pradesh State gu Chief Minister pung ze bambepeu Shri Pema Khandu ze lo pakechumbe Arunachal Pradesh State gu Chief Minister hangge kelang ze ’nzenai ’ncheukeu zie 13 bam mai ge tew ’ntip kai de lei ze kacheu de lei, zai state gu Deputy Chief Minister hangge Chowna Mein ze kelang gai ze tew ’ntip kai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur, Imphal East District ge grenade bomb pakpatbe ziegene Wushu Association of India, WAI ne Brahmapur ne hebam Imphal East District ge penui lung gailak ze protest tew lei ze kacheu lei. Mansapaume ne sa ze chige protest tewme ramme ze rehang hename ka'ntame district kecham cham gene wangme lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram North zaine North West ge namai lutat hang kakdaibe ge du lumbe pedattewbe hang ’ndu gu rei lei ze kacheu lei. Indiaram ge ting i rasia ra hangge pie ze ning katinggeume India Meteorological Department, IMDme ne sa ze state bebam kecham cham Sikkim, West Bengal, Maharashtra, Goa, Telangana, Kerala zaine Karnataka state ge du tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu lei. Zaine Sikkim ge mailut ge tingrui ’ndu hangbe ziegene hedui lobe peranchibe hemeimeibe zaine kecham chambe tingruibe lam gene chuna hangchum chai chang de lei ze acheu, zaine hangchum takai dibe bam chita di ze la lei ze kacheu de lei. Zai Sikkim ge tingrui ’ndu hang rabe ze IMD Gangtok unitme ne rangbe ze ’ntak mai riâ gu lei ze kacheu lei. Zaine IMDme ne liagaibe namai lutat hang kakdaibe hezie medai ne lungge lumsang gu lei ze liagaibe state ramme ze Bihar, Jharkhand, Uttar Pradesh ge lei ze kacheu de lei. Hezie kechum ne makna medai ne riâ kechangbe. Zaine IMDme ne sa ze Assam ge â tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze North East state bebam kecham cham Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Sub Himalayan, West Bengal zaine Sikkim ge du hezie medai ne lungge tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze West Bengal, Meghalaya zaine Assam ge tingrui ’nchi sang ze ’ncheukeu zie 15 mai dezaine rui gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Nagaland Police ne kamneube mero drugs mei, hezau mei, zuame ramme je gimi zaine gimi chî ramme, zuame pe sie hingdi makbe tâtewme ramme je peu ze nimbe tâ ze tew ’ndu tat ze la lei. Nagaland ge Nagaland Police ne henaikum ge kamneube mero drugs benai hezau zuame, gimi benai pechî zuame mina hangkai ze desetme je nimchang de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Jiribam District ge namai lut ge kakleube patbe gene Hmar Kuki Zomi hezatme gu mâ mero zuabe ki medai ’ngkime gu hênamkia sipaime bau ruage peranchilangme Arambai Tenggolme ne ruto ’ndi lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur Jiribam District ge kakleube patbe ze pe kakge hênamkia sipaime ne ’ngkime kechîngme mina hangkat ze tewchat ’ndibe gene lei. Zai chuna riâ chang ze ai ’ngkime mina hangkat ze tewchat ’ndibe ze hênamkia sipai chaume ne mei kacheube ze pelam chî ma rei lei kagene ’ngkime ramme ne Hmar Kuki Zomi tribal hezatme ki ramme ze Jiribam District ge hemi ne tuachu di de lei. Chipau ziegene tribal hezat kecham cham Hmar Kuki Zomi hezatme gu organizationme ramme ne ngkime peireige penui lung ngai lak de lei. Chuna riâ chang ze ngkime mina hangkat ze hênamkiangna sipaime ne deichatbe ze chaume ne mei pelam chî sing mak ze tribal Kuki Zomi zai Hmar hezatme ki ramme Jiribam District ge hemi ne tuachu dibe ziegene zai chuna lui lei dizai na Manipur Jiribam District ge kakleube patbe ze ntua bibi ra hangge numai lei. Zai tat tibe sum mai ge du kakleube kachibe pedai ze Moreh taiti Mota ge pelam chî makme ne school building hemi ne kaito ndi lei ze du kacheu de lei. Zai Kuki Hmar Zomi hezatme bau gu mâmero zuabe ki Jiribam District ge hemi ne Arambai Tenggol ngkime gu hênamkia sipaime ne ruto ndibe ze Kalinagar ge lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Jiribam District ge kakleube kakbuakbe patchube ze ncheukeu hezie seruk mai ge ngkime mina hangkat takai dibe bam chita dibe peu gu kechaipum hênamkia sipaime ne deichat ndibe ngaube gene kakleube kakbuakbe ze patchu de lei. Zai kakleube kakbuakbe patbe bam gene mina chang riame Assam ge zaine Jiribam area pebâm kecham cham ge penui keringbe nripat le ra hangge pakmie gai ze la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Kokrajhar District Mahamaya Temple hera kakellumbe ki ge mâ kahegame mina hangmedaime je Assam Policeme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Temple hera kakellumbe ki gene mâ hega tat tibe merua ramme ze du penui dagene nîmpat lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Congressme bau ne Congress MLAs mina hangmengeume party ge bam ti mak ze BJPme je kangngame ze luto ndra hangge heturambe ki court tat ku lei ze kacheu de lei. Assam gu Congress President peu Bhupen Bora ne sa ze Speaker of the State Legislative Assembly ne mina hangmengeu Congress MLAsme je disqualified tew mak lei dizai na court heturambe ki tat ku lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Tinsukia District ge NSCN-K ze kahelakme mina hangna je security forces sipaime ne nîm de lei ze kacheu de lei. NSCN-K sipaime je kahelakme mina hangna je nîmbe gene penai dagene kecharangkâng lak kereu ze kena du nîmpat lei ze sa lei. Zaine Sikkim State ge Sikkim gu Chief Minister Prem Singh Tamang nâu bezi Krishna Kumari Rai ne SKM party kiangna gene Namchi Sanghithang ge MLA tabam pungbe gene sau lu ze tat te lei ze kacheu de lei. Krishna Kumari Rai ne ndaitewbeibe ziegene SKM party gene Namchi Sanghithang ge MLA tabam pungbe gene resign tew ni meibe ze pelam chî marei lei. Zai chuna Indiaram ge cabinet kahechibe ge ministersme 99% â crorepatis lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruagene hangseruk dage â crore hai peirei pemi teilungbe ze kecham cham lamui lei ze kacheu de lei. ADR ne teiliabe ge chuna minister council kahechibe ge 99% crorepatis bam ruage riaksena ze kat ruage riaksename dage kecharangkâng pemi kecham chambe gene bam ze crore haika ze sena lak riaksekui ze medai la lei, zai hangserukme je rangba gaibe ruage ze penui dage kecharangkâng bam ze crore hai peirei lamui zai pau ruage Doctor Chandrasekhar Pemmasani ne top list ge lamui lei. Pe dage kecham cham kecharangkâng teilungbe ze kecham cham pemi pelane bambe ze crore chang mengeu ze hai sena ze mengeu lak hedai ze sena miria la lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ncheukeu zie kereu ze medai tingkum changna ze ngkai ze medai rimai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.